Horizontal, chicos. ¿Otra vez? A ver. Sí, a ver, horizontal. Horizontal. Así. Se lo tienes que enseñar en el sentido de la lectura. Vale, el así. Y a Doa, ¿cómo? Al revés. A Doa, así, ¿vale? Sí. Y. Vale. Y las palabras Eric. van a ser. Gesoge Gaya. Gesoge Gaya. ¡Tiempo! ¡Oh, no! ¡Ay! Vamos a hacer la comprobación. Enséñalo bien a cámara. Gaya, sí, bien. Gesoge, Gaya, bien. ¿vale? Gesoge Gaya. Correcto, punto para ella, pero también vamos a comprobar el de él. El de él también. Gesoge Gaya. Correcto.